Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Pemirsa TV Mu dimanapun Anda berada, berjumpa kembali bersama saya Sam Marsha dalam program Resep Ilahi, Puasa dalam Perspektif Kedokteran Islam. Dan kali ini kita akan berbicara tentang resep ilahi dalam menyikapi dan mengobati penyakit batuk di saat berpuasa. Pemirsa, sebelum kita bicara tentang demam dan berbagai penyakit mungkin secara umum, kali ini kita spesifik bahas penyakit batuk, karena kita tahu batuk juga di saat bulan puasa seringkali atau kerap menghampiri kita mungkin di dalam puasa. Dan untuk membahas persoalan ini, langsung saja seperti biasa kita sapa Dr. Sukuman Nusli, pakar kedokteran Islam yang akan membahasnya lebih dalam untuk kita semua. Assalamualaikum, Dok. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bertemu lagi dalam episode ke-13 kali ini, Dok. Sebelumnya kita bicara tentang demam, kali ini spesifik kita bicara soal batuk nih, Dok. Ya. Ini bisa dijelaskan soal batuk ini, Dok. Ya. Lagi momentum puasa nih, Dok. Jadi kita mulai, ya, para pemirsa TV-Mu, semoga dimuliakan Allah. Kemarin kita bicara demam, ya. Demam. Sekarang batuk. Nah, definisi apa? Batuk tetap gejala penyakit, bukan penyakit. Bukan penyakit, Dok. Bukan. Batuk adalah proses ekspulsi namanya. Pembuangan udara napas yang dilakukan oleh kontraksi otot-otot saluran pernapasan. Nah, membuang keluar. Nah, apa yang dibuang tentu sesuatu yang abnormal di saluran napas. Jadi udah tahu kita sekarang ya, bahwa batuk adalah proses perlindungan diri juga sebenarnya. Itu. Tapi ada juga kita nilai kandungan dari proses batuk tadi. Itu disebut dahak atau sputum bahasa kedokteran. Sputum. Ya, sputum itu harus dinilai kalau kita batuk. Warnanya, komponennya apa? Karena ada yang berbahaya. Darah isinya. Itu disebut batuk darah. Hemoptisis dalam bahasa kedokteran. Kalau itu tentu ada tanda bahaya juga. Yeah. Sebenarnya batuk hampir selalu tidak berdiri sendiri. Ya, orang batuk biasanya ada rasa sesak napas. Orang batuk kadang-kadang nyeri dada. Nyeri dada, betul. Orang batuk tergantung penyebabnya. Ada demam. Nah, itu kita bicara demam kemarin ini. Nah, gitu. Nah, sekarang kita bahas batuk. Sebenarnya adalah kita membahas penyakit penyebab batuk. Nah, kalau batuk itu hanya kerja tubuh kita, saluran napas kita, sistem respirasi untuk membuang sesuatu yang tidak normal di saluran napas. Tadi apa menegaskan gejala penyakit itu definisinya penyakit. Batuk. Nah, batuk itu bisa diklasifikasi juga. Ada yang batuk dalam waktu pendek, ya, cepat sembuh. Ya. Ada yang batuk berkepanjangan. Siang malam batuk. Betul. Tahunan juga saya pernah ada tahunan, tergantung penyakit yang menimbulkannya. Nah, itu tuh berdasarkan waktu. Berdasarkan komponen dahak tadi itu sudah kita sebut, ya. Ada yang kayak lendir putih. Itu sekret mukus putih. Cairan di saluran napas. Ada yang sudah kuning kehijauan. Ini pasti bakteri punya ulah. Jadi radangnya disebabkan oleh suatu infeksi bakterial. Nah, yang takut kita itu yang tadi, ada darah. Nah, ini tentu penyakitnya juga termasuk serius yang berdarah itu. Tuberkulosis mudah berdarah. Kanker paru mudah berdarah. Nah, jadi kita udah beritahu kepada pemirsa, demikianlah perangainya batuk yang ada pada seseorang. Ya. Nah, kalau bicara soal mekanismenya seperti apa, Dok? Kejangkitan batuk ini? Tuh, iya, tadi ya, tadi, Dok, ya? Harus dimulai oleh ada faktor pencetus. Ya, jadi biasanya yang banyak tuh faktor pencetusnya di saluran napas itu. Jadi kalau ada infeksi di saluran napas, terjadi radang, nah tubuh kita ingin membuang itu radang. Nah, proses membuang namanya kan batuk. Atau reaksi alergi, atau memang debu di situ kita buang. Nah, itu mekanismenya. Dan itu tetap diatur dari otak. Pusat batuk di otak. Nah, ini mekanismenya. Baru bekerja saluran napas tadi. Buang itu. Nah, buang. Itu mekanismenya. Tapi ada juga stimulusnya itu, perangsang itu dari luar saluran napas itu juga ada. Ada. Dari saluran cerna bisa orang merangsang batuk. Orang sakit jantung gejalanya juga batuk ada. Ada lemah jantung tapi memang sudah terpengaruh parunya.
ada edematus di paru, itu dia batuk. Oke, sesak di dada tuh bawahnya Ya, batuk. itulah gitu. gejala batuk ya. Itu terkait batuk. Nah, cuman kalau di saat Ramadan kali ini kan kita sering jumpai kena kering misalnya dok, kayak tenggorokan, iya, itu iya, juga batuk gitu. Iya. Nah, kalau bicara soal ragam penyakit penimbul batuk itu seperti apa sih dok? Nah, ini sama seperti demam yang kita bicarakan beberapa waktu yang lalu ya. Penyakit yang berjangkit di rongga dada itu biasanya selalu menimbulkan batuk. Tentu di saluran napas dulu. Saluran napas dulu. Dalam ilmu kedokteran, saluran napas itu disebut organ respirasi ya. Hidung, tenggorok, paring, laring, yang pita suara. Oh iya. Kemudian ke bawah trakea. Kemudian menyimpang dua, bronkus ke paru kiri ke paru kanan. Nah, dari bronkus bronkiolus, saluran yang lebih kecil. Kemudian berakhir di namanya alveol. Alveol itu di jaringan paru yang tempat proses pengambilan oksigen. Oh. Ya. Jadi alat respirasi diciptakan Tuhan gunanya hanya dua aja sebenarnya. Mengambil oksigen, membuang karbon dioksida yang tidak berguna. Jadi pernapasan atau respirasi itu sangat penting. Itu mutlak harus ada. Coba kalau nggak dapat oksigen gimana? Ya, Betul. Lemas, mati lemas. Mati lemas. Akhirnya mendekati sakaratul maut kan gitu. Jadi penting. Nah, semua penyakit di situ itu ada gejala batuk. Mulai di tenggorok paringitis namanya. Paringitis. Ya, kita udah mau batuk itu. Laringitis, batuk dengan suara serak. Oh iya itu sering. Yang banyak itu di bawah, bronkitis, bronkus. Itu radang, itu batuk utama itu. Tergantung penyebabnya. Apakah infeksi atau non-infeksi. Infeksi. Kemudian di jaringan paru. Nah itu kalau terjadi radang, apapun penyakit itu menimbulkan batuk. Betul. Itu yang kadang kita sesak di dada, kayak di paru, gitu. Kita nggak bisa mana yang paru. Itu sering kalau gejala batuk itu sakit di dada itu salah satunya dok ya? Ya, jadi paru kita ini kan dua, satu kiri, satu kanan. Di tengahnya ada jantung di bagian depan. Nah paru itulah yang sumber penukaran zat oksigen dengan karbon dioksida tadi. Jadi orang kalau udah batuk tuh pikirnya ke sana itu. Betul. Tapi memang tolong diingat, batuk sering jalan sendiri itu jarang jalan sendiri. Dia batuk, kadang-kadang ada sesak, ada nyeri dada atau jadi demam gitu. Nah, kalau yang baru beberapa waktu terakhir yang sering kita lihat itu ada difteri, itu kan ada ini juga dok ya? Ada batuknya juga. Ada. Difteri adalah infeksi di tenggorok, membentuk suatu selaput putih. Ya. Oh di laring dari badan? Ya, paring dan laring. Oh, paring dan laringnya. Itu bisa menyumbat saluran napas. Difteri adalah penyakit anak. Anak. Dewasa jarang. Sangat sulit malah. Difteri juga bisa mengakibatkan gangguan di jantung. Jadi difteri tergolong penyakit yang berbahaya. Nah ini penyakit menular. Menularnya melalui udara bisa? Sebenarnya nggak udara. Nah ini sama dengan cerita masuk angin tadi ini. Iya. Kita kan udah menuduh angin gitu loh. Jangan dulu lah dia tuduh angin. Betul dok. Soalnya kan kita sering dengar itu dok penularan penyakit lewat udara itu sering juga. Ya, kesistemnya begini. Coba kita simak sedikit ya. Baik, ini. Udara angin. Ya, angin adalah udara yang bergerak. Betul. Akan itu. Betul. Nah, di dalam udara itu ada zat yang penting untuk kita. Oksigen. Nah, ya gitu. Dan udara itu pasti lewat hidung atau mulut ya. Mulut kalau disengaja. Tidak sengaja di hidung. Terus ke paring laring tadi, trakea, bronkus ke paru-paru. Jadi masuk angin sebenarnya ke sini. Ya, ini. Nah, yang kedua, kita lihat penilaian masyarakat. Masuk angin dibilang penyakit itu juga salah. Tanpa angin orang gawat kan? Iya, benar. Masa angin disebut sumber penyakit itu salah. Yang ada adalah angin itu membawa ya, bakteri-bakteri, virus penyebab penyakit. Biasanya yang banyak itu adalah cairan kecil, melayang-layang di udara, itu mengandung bakteri atau kuman atau virus. Itu namanya droplet. Berarti sumbernya harus dari makhluk hidup yang lain, dari manusia lain atau dari hewan itu juga bisa.
Jadi makanya orang batuk, orang bersin itu diawasi. Dropletnya melayang-layang di udara. Yang melalui droplet itu banyak banget tuh, influenza, morbili, TBC, tuberkulosis itu melalui situ penularannya. Termasuk tadi difteri juga? Ya, droplet. Droplet. Nah, itulah, itu yang masuk ke sini baru ketularan kita. Oke, baik Dok. Itu baru kita bicara soal penyakit infeksi saluran napas atas tadi. Ya. Itu sebagai bagian dari penyakit penimbul batuk. Ya kita pastikan pemirsa soal batuk ini masih bicara soal gejala. Batuk sebagai gejala bukan penyakit batuk. Bukan. Berarti harus ada diagnosis Ya. tadi Dok ya. Dok, kita jeda sejenak pemirsa, jangan kemana-mana. Resep Ilahi akan kembali usai jeda berikut. Ya.